gue sampai nangkring di pohon nih. Kayak wow. Pengen lihat pesawat sampai naik ke pohon, guys. Ayo guys, kita lihat pesawat apa saja yang ada di sana. Yuk kita zoom. Oke, guys. Ada Batik Air, ada Lion Air, ada juga Garuda. Nih Garuda mau take off. Gantian ya, itu sudah berbaris tuh. Pertama ada Batik Air, kedua yang akan take off ada Garuda, dan ketiga ada Lion Air nih di belakangnya nih. Wih, sibuk sekali ya. Ini Batik Air mulai take off. Semangat guys. Kelihatan pohon. Ini garasi pesawatnya nih guys. Ada Sriwijaya, Lion Air, banyak nih pesawat macam-macam. Oh, di sana sudah ada Garuda menghadap ke arah timur. Wih, sebelahnya juga Garuda nih. Dia menuju ke bukan Garuda. Citylink. Sebelahnya lagi ada Batik Air menuju ke Terminal 3. Garuda Indonesia take off. Woi, pohonnya goyang-goyang, santai bro. Antrian pesawat. Ya, sekarang Lion Air yang akan take off. Di belakangnya menyusul ada Batik Air. Selamat jalan Lion Air.